ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯁꯣꯏꯜꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯄꯔꯐꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯨꯂꯤꯅꯥ ꯏꯁꯪꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯤꯟ ꯐꯥꯏꯀꯣꯁꯤꯌꯥꯅꯤꯟꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ IBSD ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟꯗ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ Ayekpam Chandralekha Deviga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ Raichanda Chingthamga ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ Electronic soilna pambisingda piriba awonba Mipum khudingmakpu chananaba chinjak piba mabuk thalhanba haibasi hauziki matam chahi sa sida asoba singnaba ma oiri haiba punumakna khangnaduna leiraba akiba wapausi Linköping University nasu amukhana fongdokli Masigi akiba sidagi lanthoknanaba Linköping University na thizinbagi anouba kanglon asina leibak lehau yaudana pambising thabagi kanglon ama hogdokpa Natraga Leibak lehau yaudana pambising sahuphana haubada changliba machal nutrient solution amasung isingda pambising thabagi lau pathap hydroponic electronic soil natraga e-soil haiba pambaigi kanglon si sizinaduna electrically conductive cultivation asi hydroponic ki lau pathapta hapsinduna pambising thabagi mawong ama hogdokpani Matang asida panba yabadi Electronic soil natraga e-soil haibasi karino haibasini Electronic soil natraga e-soil haibasi electric charge pisinduna pambising thabagi lau pathapni E-soil haibadi electrically conductive soil asi sem sabada maruoina changlibasi cellulose amadi conductive polymer pidot polyethylene deoxythiophene haibasi yauraba biopolymer asini Awang thangba Europe ki Sweden da leiriba masak nairaba Academic Institute ama wariba Linköping University ki Laboratory of Organic Electronics ta Associate Professor oina thabak tawriba amadi Electronic Plant khutpu asibulu singliba nupi Beganik Eleni Stavrinidis na hiramasida thizinbagi asobo thodang lori Eleni Stavrinidis na lusingliba Beganik khutpu asina e-soil sem sabasina hydroponic ki lam sidasu singthaningai oina yamna khumang chawshinba khudam ama oiri masigi anoba substrate haibadi cellulose amadi pidot haina khangnaba conductive polymer dagi lawthokpa hingkupsing yauraba makha thangba leirol asina akoibagi phibamda akai atoi thokandaba khakta natana energy su yamna sanghande leibak lehauda yamna laina tumbangamdaba mineral wool gumba amadi Yamna chauba voltage pu sizinaba niyom kanglon singbu mahut sinba afaba kanglon amani thizinbadagi fanglakliba naina warul asimakti yamna thagat ningai ni punumaki pukning chingsiningai oi mahusana hydroponic ki thorang sida hauhan bangamdraba mai pakhidrabadu changyengi oina e-soil sizinaduna barley maru hunbada makhoi gi maraduna electric ki samin phanglaba matung numit 15 ni khare helakpada Chada Yankai Hena, Chauhan Bangami. Hana Kangnaramdrabasu, e-soil sizinaduna pambi thabagi anoba kanglon sina, hydroponiki pambai sizinaduna, pak chauna pambi sing thabada, kudong chaba pibakak natana, potok hengat hanba pambi sing thaduna, potok hengat hanbagi, matik mayai singadusu, utok pangam gadoribani. Eleni Stavrinidis na, Malemgi Beganik singi pukning chingshileba wafamdi, Malemda missing leptana hengalakpa amasung, Aying asa Nongzu nungsagi phibam honglakpasina maram oiduna malem asida piriba saithengsi thengnabaga loinana pothok hena puthoknanaba anouba lau pathapsing yamna thuna puthokpa asini maramdi ngasimak sizinariba lau pathap asi asum sizinaduna aikhoigi graha asida leiriba mipum khudingbaki chananaba chinjak phanghanba mabuk thalhanba haibadudi kaidongaida oithokloi adubu hydroponic ki lau pathap si sizinabaga loinana urban environment su pambi sing thaduna chinjaki pothok hengat hananaba thorang paikhat pasu mathau tare leibak lehau yaudana pambi thabagi lau pathap hydroponic haibasi ising amadi pambi singna hobada changliba machal nutrient singi makha poli aduga ising amadi pambi singna hobada changliba machal nutrient singbu sem sariba akaknaba mafam amada hangam kobina singba manamasing sing thabagi thabak hana su honakre
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯅ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯂꯝ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭रोपोनिꯛꯀꯤ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯏ꯫ ꯅꯧꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯥꯏꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜ ꯃꯦꯀꯥꯅꯤꯖꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯂꯦꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯕ꯭ꯔꯤꯅꯤꯗꯤꯌꯁꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯩ꯫ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯗꯕ, ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯦꯟꯈꯠꯅꯅꯕ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈꯠꯄꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯨꯁꯤꯟꯅꯕ ꯕꯥꯏꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜ ꯃꯦꯀꯥꯅꯤꯖꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯕꯗ ꯅꯥꯏꯇ꯭ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯤꯀꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯍꯧꯕꯗ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯊꯤꯜ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯟꯀꯣꯄꯤꯡ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯕꯩꯒ꯭ꯌꯥꯅꯤꯛꯁꯤꯡꯅ ꯑꯔꯕꯥꯟ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯗꯕ ꯚꯔꯇꯤꯀꯦꯜ ꯐꯥꯔꯃꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯅꯔꯖꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯗꯕ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯁꯣꯏꯜ, ꯏ-ꯁꯣꯏꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯀꯥꯏ ꯑꯇꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭रोपोनिꯛꯀꯤ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯀ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯦꯟꯈꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯂꯦꯅꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯕ꯭ꯔꯤꯅꯤꯗꯤꯌꯁꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯏ-ꯁꯣꯏꯜ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗ꯭रोपोनिꯛꯀꯤ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯇꯤꯡꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯧꯎ ꯁꯤꯡꯎꯕꯒꯤ ꯂꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄꯗ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭रोपोनिꯛꯀꯤ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯁꯍꯔꯒꯤ ꯂꯝꯗꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯊꯣꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯧꯎ ꯄꯊꯥꯞꯁꯤꯡꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯁꯨꯄꯔꯐꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯨꯂꯤꯅꯥ ꯏꯁꯪꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯤꯟ ꯐꯥꯏꯀꯣꯁꯤꯌꯥꯅꯤꯟꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ IBSD ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯔꯤꯁꯣꯔꯁ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟꯗ ꯔꯤꯁꯔꯆ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯌꯦꯛꯄꯝ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯂꯦꯈꯥ ꯗꯦꯕꯤꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯔꯥꯏꯆꯟꯗ ꯆꯤꯡꯊꯥꯝꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ꯫ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ? ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯁꯪꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯃꯦꯒꯥꯖꯤꯟꯅ ꯁꯨꯄꯔꯐꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯨꯂꯤꯅꯥ ꯏꯁꯪꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯤꯟ ꯐꯥꯏꯀꯣꯁꯤꯌꯥꯅꯤꯟꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯖꯅꯕ ꯑꯀꯥꯁꯕꯥꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯤꯑꯣꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯕ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯌꯦꯛꯄꯝ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯂꯦꯈꯥꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯀꯤ-ꯋꯥꯔꯗ ꯁꯨꯄꯔꯐꯨꯗ ꯋꯥꯍꯧꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯁꯨꯄꯔꯐꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯁꯨꯄꯔꯐꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯔꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦꯟ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟꯁ, ꯃꯤꯅꯔꯦꯜꯁ, ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯤꯟ, ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯑꯣꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯀꯦꯟꯁꯔ, ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯗꯥꯏꯕꯦꯇꯤꯛꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯨꯂꯤꯅꯥꯁꯤꯗ ꯃꯣꯔ ꯗꯦꯟ 100 ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦꯟ 100ꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯉꯁꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯨꯂꯤꯅꯥ ꯏꯁꯪꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯪꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯤꯁꯀ꯭ꯔꯤꯞꯁꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯪ ꯁ꯭ꯄꯤꯔꯨꯂꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯕ꯭ꯂꯨ ꯒ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯜꯒꯦ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯐ꯭ꯔꯦꯁ ꯋꯥꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯜꯠ ꯋꯥꯇꯔꯗꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯦꯝꯄꯔꯦꯆꯔ 30ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ 27, 28 ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏ ꯔꯦꯟꯖꯇ ꯀꯝꯐꯔꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯁꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯤꯟꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯁꯀꯣꯞꯇ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯍꯦꯂꯤꯀꯜ ꯁꯦꯞ ꯑꯗꯨꯒ ꯇ꯭ꯋꯤꯁꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫
Eshang se makhal yam yamgre ko microalgae macroalgae mayam leire micro akoina huji haijariba Eshang makhal asi fresh water da phangba ko ising haidi thum yauda ba ising haidare sida phangba makhal ni microalgae haise koina sum khongban daga uba Eshang haidare ashang ba loinamak asi adum spirulina makhan ngakani spirulina sida shu makhan mayam ama leigare spirulina platensis spirulina maxima ade chlorella mayam ama leigre ko Shida spirulina sa ayambadi loina chaba yai adubu sise controlled environment hairagadi haidi magi nutrient composition je koina control tawraga thaba oiragadi contamination yauroi haidi phataba mahik matang yaudana thaba oiragadi yamna phaba pot oidoineba mangonda yauriba composition haise yamna yamgre haitare koina thabada sijanaba controlled environment ta sodium bicarbonate super phosphate adagi potassium chloride sodium chloride magnesium chloride ammonium ferricitrate EDTA mayam ama yaugre ko adai hujikandi amuk modified media haina haidi magi yield se pothok se khara yamna ba haidi makhan mayam modified ama tawgre ado shi mayam se control tawraga tharaga di yamna pothok to yamgani aduga khandokpagi matang se akoina hujik algae se khandokpa se khara di layman amana haitare ko normal mi amana khandokpadi khara lurani ko karamba na chaba yabano karamba na chaba yadabano se koina chaba yaba potu phajana thabiraga di chaba yagani aduna pang hekta di hega chaba di yaroi haibadi Eshang si spirulina si chaba yaba yadaba haina amu khaidu ineba chaba spirulina sida si hairaga spirulina hairaga di ayambadi loina chaba yare ado magi kadai da thage sida amuk leire haidi spirulina se phangi haidana su chaba yaba yadaba adu masi uja chaba yabana karamna khangani yadabana karamna khangani adune spirulina hairaga di chaba se loina yarani adu da ma se kadai da thage haibase haidi khongban daga hapadu di chaba yare because contamination haidi chaba yadaba pot ama mayam yaushala ani ba dudadi aduna koina close environment haigadra koina bottle ama da sumi haidi mapalam da di backyard ama da sudum thauga thabi ado mathak kupaga magi pon raceway pon kaina lei ko thabagi magi adumaina tawraga tharaga di loina mak chaba yaba ngakani harvest tawraga dum freshly su chaba yaba gi hudong chaba dum lei aja akoina huziki spirulina se manipur gi mafam ayam badum marang kaina phangbra natraga magi tonganba akoi temperature maintain to mafam du da hobra temperature se ayam bana ma se aying badi pame urkhul rom da yam phangame hai ma se heat sensitive yam oi bai di temperature yam wangaga di magi phycocyanin content hai tare protein sigi protein se blue pigment hai tare pigment protein complex ne ba ma se aduna yam na temperature se yam wangraga di magi phycocyanin se degrade tawba hai di hantarakpagi chang yam oeba aduna haidi ayingbada adum kaino yamna comfortable environment haigadra 25 to 27 degree 28 degree admaina adum mase yamna comfortable oina haujai aja makha tarakpade Eshang si mayamna superfood oina adum haibi khangnei adu akoina consume torokada haibidi hakchang da akoina matau karamna akoi kana halino spirulina se yam antioxidants yam wange ko adagi protein se plant protein hai tare koina protein hairaga di sanga adum khangnei ko protein hairaga di fish meat ko aduna tabasi plant protein se yam wange amagi protein content se around 60 to 70% aduga vitamins essential fatty acids amino acids minerals phytonutrients na chingba mayam ma yaugre adugi mathakta hujik studies mayam tauri ko anti cancer anti diabetic mayam se claim taunaba leire adudagi akoina weight lose tawbada chak chaning ba daba isaje full oina adum feel tawhanba ngamba shishu mayam ma yaure no hujik amna study mayam ma tawnari ko mayam na kanna chanari ba khoi gi spirulina powder kai ji spirulina powder se yamna khoi gi kaino da su cosmetic rom da hairaga shu yamna skin yamna phajahan ba haitare anti aging properties ya oina study mayam ma tawnari ko aduna asigi kana ba se mayam haidi khoi gi body sida hiram khuding makta kana halle haitare ja khoi ne khangjadaba amakhak lei hujikse mayamna market yamna phangiba khoi Korean dish kimbap ta yauriba akhoi mapan thangba layer sitsiga ensang gumba gra kitang khenabagi si khenaba su kitang takpiyo si sina macroalgae na macroalgae na koina si samundra da phangba hadi seaweed kumba haitare macroalgae sina macroalgae sina spirulina natre aduna akhoi mayamna khangdari budu di kitang khenabadi layeba ko kon spirulina Eshang si yam kanai na haibasidi takpire kanaba mayam sigi maraktagi phycocyanin
protein si khallaga lokthokpagi maram sina kari obizano masigi kanaba sina kadai phau leigani masi matang da kitang thambiuja mai kannaba se mayam gi manung da phycocyanin se lokthokpagi maram se phycocyanin se yamna ina sa haja gi protein pigment complex hai tare ko si je once extract tawra matung da magi purity haidi magi phycocyanin aseng ba se yam tangre hai tare magi maman se khogi 18000 15000 degi hauraga yam millions so oigare hai tare ko magi purity 0.7 akoina purity se kamaina on ge haragadi absorbance na mass UV spectrophotometer na machine ama lejai ko sida akoina magi absorbance 620 640 dagi absorbance 280 that is gi protein content se protein akoina protein asuk extract tawre protein sida phycocyanin se kaya no se se all matung da ma on tarak pa value se akoina kaino ne na purity phycocyanin purity ne na lawdoi ne ko hari si per unit ta natraga akoina mai se on khujing se extract tawrani ba ko suppose akoina lawthoni ba hujiki machine se UV spectrophotometer sida कोनी absorbance na magi light ray pass khara tawni ba ko khara tawraga magi absorbance layenometer mayam ma 620 to absorbance 280 na 280 is na total protein ne ba total protein sidagi magi kaya no se on ba ngamme ba aduda magi value se 0.7 adugi adu bhau oiraga na food grade haide chaba yare ko dagi 3.9 na reactive grade si grade se hinkatli gai maman hinkatoine ba ko dagi 4.4 yauraga na analytical grade aduna sigi yamna magi post yam high oigre ko adagi spirulina dang grow toroga koina dry toroga yon basina around magi paisa range se 600 to 1500 per kg mine oeba whereas kaino sina phycocyanin sidi kogi food grade tang yon ge hairaga shu ko 15000 per kg dagi hawe hai tare kaigino hargadi mai kanaba mayam do kanaba se yamna koina mayam cha do sharu khitang cha bana phare dana adu mine hai tare yam nunga je oza makha tarak pada isang jiti yauriba akoigi protein percentage se kayam yamna yawbage yauriba si kayam aidi 100% akoi loin extract toba aidi loin lokthop ngambra protein se kaino makhal spirulina makhan yam matungina mayam yame ko suppose spirulina platensis mayam na chanari ba yole se ayam ba platensis ni ko platensis se 60 to 70% muk yawe protein da 60 to 70 muk sidagi akoina around 40-50% se extract tawba ngame hai tar protein sigi kanabudi mayam ama laikre adubu masi karamba technology natraga mato karam torokanda lokthokani mi amane hekta isagi yumda machine ji khillakanda natraganda gi state of art technology gumba ma semgatlakane hekta lokthokpa yabai khudung sa basi leibra lokthokpa se akoina industrial scale hai tare ko yam awang ba scale da hairagadi machinery achouba either homogenizer or some mechanical method mayam ama sijanare ko ado yumda lemena mana phycocyanin extract tawge hairagadi akoina phanggadauba alge haise hujikti ponda thaba haise yamna sida su khara art ama darkar leibanina akoina bazar dagi powder mayam ama thoe ko adu lairaga extract tawge na hairagadi khwaidagi araiba method hairagadi koina freeze da frozen tawbiraba frozen tawraga mapanda puto koina freezing thawing method ana hainai ko freezing thawing se magonda cell wall ama yauriba hujiki kai akoigi spirulina se adu cell wall se break tawraga manungi pot lauthokpa ngamhandoine ba koina akoigi target se ko aduna my cell wall se kamaina break tawni haragadi koina easiest oiba method se freezing thawing method hai tare koina buffer lab ta buffer se na adu ishing adum ya kaigino haidi ma se water soluble protein ne ba ko aduna ishing sida tholaktoine ba aduna ishing khara hapiraba 1:60 ratio or haidi magi ratio ma da ishing da hapiraga ma se deep freezer da hapchan graba aduga amuka tho to ba haragadi frozen oraga pura solid oirurani dana adu amuk lautho ma panda koina around 1-2 hours hamakanda phajana muk mahi langthon ba aduna sudden shock in the temperature hai tare amuk ingba amuk saba aduda magi cell wall se disrupt tawraga manungi do release tawba ngam me hai tare ado koina freezing thawing cycle se ani ahum adumain tawba adumain tawraga dum fresh oina juice ta hapkera dum blue color thokpane ba ko ado amuk filtration tawba darkar oi ko adumaina adawa shu yai aduga amana koigi motor and pestle ko haidi takpado takpa taaga adumain tawrashu ado filtration sida ma se yamna tiny particle oibanina khara dilu na thokani ado asima leire
ado phycocyanin gi khwaidagi challenging hai tare ko challenging oi base once extract tawra matungda maje hoi khudakta juice ama semaga thakhiba budi phare ko khudakta thakpa oiragadi yam phare adu natragadi maje heat and light sensitive yam oeba haidi akoina glass ama dang haktang no sunlight daga thamma cha thakpa du mai mapan daga phamma thadi magi blue color se green onjhal haidi magi phycocyanin blue se degrade tawrak toine bako adu ma light sensitive aduga heat sensitive so khatang temperature se increase tawboda adum khoina uba phange ko khoina thabak tawbu kanda blue se adum green on thore bang khara leiraga ko sina sigi sida khoina igi PhD da aina khwaidagi interesting oiba part hairagadi kamaina unstable oibase kamaina stable room temperature da kamaina stable ohengani haibase ko sida khoina encapsulation technology haidi mase encapsulation hairagadi akhogi active component se kamaina coat tawba coating gumba hai tare ko si kamaina coat tawgani sida different career material haidi additive hai tare mase kamaina hai additive di chaba yaba di oidoine aduga masina akhogi phycocyanin the heat and light tagi protect tawdoine ba aduga spray dryer na machine ma sijanai ada koina coating material se hapaga powder form da puthoi ko extract tawraga ma mathanda dry tawraga di ma se drying haiba simaktabu temperature se dum wang khara wang da byade ko wang gabanina ma se loin mak degrade tawradi kem kana roidoine ba ko aduna ma se kamaina stable ohengani si sida haidi main focus picture hai tar koina protein si by any minister akanda koina extract tawthu su heta sinabadi yade ba yade aduna as it is chabiba thuna thune ta chaba thuna chaba haidi juice ta aduna hujik kaino dagadi thoglabani ice cream dagadi yaurabani ko phycocyanin enriched ice cream yamna blue machu yam phajaba blue ne haitare se akoina freeze ta tham adum cold temperature thamaga dum khara dum thammaga di yai haitare akoina cold temperature thambasi masi nongmagumba natra numini gumba thamba yabra akoina deep freezer da thamaga di adum kaisu kaide adum tham lei adu akoina hujike ozana tapiba akoi protein si ko puthokna honabada ko deep freezer thammani aduga ngasai gi chaba yabe hapsalakanda amu kanghanba amu pusanba trokanda bake through tawe haibani adu masina tabida dum koi gi grinder gum dum takhaira kanda tawbodi yadabra haidi sam samna icham chamna cha hoi phyco spirulina itself powder tablet lerga sudum chanari ko adum yai chaba aduda ma se manam nam thiba ko manam nam thiba su mi haina daba su yawi ko adagi sensory kaino ya accept tawdaba ko dum chaba di dum chane akoina covid matam da so akoina si protein yam rich oibanina akoina chikki gaina layeba ko sweet dish haidi koi sida su haingan hainai ko adugumba da akoina south india da spirulina powder se hapaga dum covid ta immunity boost tawe na admaina mayam da yele ko covid patient da ado yai chaba loina yai aduda tang haidi high quality pinch amaga hapaga machu ga phazaraga di hen attractive oidana adagi di efficiency du su increase tawi ko khoina kannaba protein ngak extract tawrabanena adugi watang ne adu dum chaba di yai mixi da ta aga dum juice ama da hapa su ka shukai di ngamjaraga di yamna easiest way da oza spirulina sangdagi puthoru iba protein se chaba yabo ne sinre chaba yaba natab atai tai di kadai di sinaba yaba sing leibra hujik makidi aina thengna jab da chaba gi main focus ta tor eko khoina chaba na tabadi cosmetic applications hai hujik face mask taga sum ayama thogla bane spirulina mask kaina ko phycocyanin gi su mask thogla eko adumaina cosmetic ta su yamna kanare akhoi industry leitaba lamni manipur se adubu ngasagi naha singji akoina training gumba pibiba haiba tare mi singjina protein se lokthokpagi loinana spirulina se paksana thabada mai pakadra pa oidra haibigi ozagi akhoi research sida kitang findings samu ubiba thengnabra spirulina se hodaradi mai pakani ko koi manipuri haidi mafam khara torogadi spacious oi akoi temperature se suitable oi ko koi dum haidi ngasai haijagi bado 25 26 27 30 bauki makha se comfortably grow tongni kana gani hai tare grow tawraga dry tawraga yon basu kana ni aduga mi amana ko entrepreneur amana kaino tawningdraba grow sung tawningdraba adu oiraga su akoi gi aigi PhD akoina main motivation akoin logip se urban area da kamaina industry setup tawni ko grow taw bhai je last space ama change raceway pon ama semba mayam ama change ko adu sung sem da na mana industry setup tawninga di maina biomass procure tawraga anywhere magi industry setup taw extraction gi duga phycocyanin powder oina yonba to ani thokna semba yai hai tare okay yam nungaijo ja makha tarakpo oina hairiba akhoi gi superfood oina khangnaba spirulina isangdagi koina protein se mai pakna industry amo oina tawgena changjalakwe entrepreneur singchina masi lokthopagi process se haubudaina loiba phau si matang da kitang thambiramona
Khoi entrepreneur amana extraction downstream processing se tauge na khallagadi khoi gi training se ICR agri business incubation center khoi lamfel pata leire sina shu adum takpi adagi isamak intelligom consultancy na kwa kaithil da khoi ama leijai ado khoi isamak su takpi best method hai gare khoi dagi kana gada base khoi na industrial scale da hairgadi khoi na seasonary machine homogenizer centrifugation homogenizer sina khoi gi cell wall break tawbada mating pangdoini adu lora kanda centrifugation sina magi extract to ga separate taw handoini ko purification step ana muglai kana da bapot myam do lokthokpa sina adsorption adagi chromatographic methods kain mayam am leigre ko membrane processing mayam am leigre do khwai dagi laiba ina hotna rakpadi adsorption khoi charcoal adsorption amana maitan mako bhai ga activated charcoal adsorption tawre ko adu tawraga contaminant mayam haidi kana da ba mayam se adsorb tawdoini ko khoi gi charcoal gi surface sida aduga khoi gi purified protein se phangdoine ba adu multiple khoi integrated process mayam ama season ko aina example ama bijabane charcoal gi se purification mathung da khoina concentration ana ama step ama leiri adu sigi sida muk khoina membrane sijinaba membrane processing kaina lei tare high end phycocyanin da khoina tawrise freeze drying ana ko freeze drying se yam costly oiba operation ne aduna si avoid tawna bane ina ngasa encapsulation kaina hai gi bado encapsulation tawraga spray drying ga tawraga di hena cost effective oiba aduga dum reasonable paisa da yonba yaba gi kaino khudong chaba le mayam se dum phajana professionally tawge hairagadi akoina akhang haitana biba loisalakpada oja manipur gi santhok lambi watlaba yamna de khang hairaba manipur gi naha singsida ojana isang spirulina se tharakanda mai papa industry amo oiba yani haibegi ojana kari karam makhal gi advice bibiningi aina manipur gi khutsa hairaba naha sing ko da haijaning badi tauge hairagadi sida tauba yaba mayam ama leigre ko si spirulina da tauba yaba mayam asi akhang haitana biu aduga tauba yaba makhal ani sugare ko either spirulina se grow tawraga harvest tawraga dry tawraga spirulina powder ana yonba market ta hujik phangi ba powder form da phangi tablet form da phangi ko adumaina yonba ama natraga na spirulina powder se leibiraba sidagi extraction purification concentration se tawraga phycocyanin powder oina yonbi ba ma paisa oina su mayam tanba yani aduga mayam ama da thabak piba su ngamani ado sigi matang da khangninga gadi CSIR CFTRI Mysore da su mayam free technology mayam ama leiko hanga hai mayam su tana bi ai isamak ta su hanga su aina su mating yam chauna pangani ko industry leite na khanbi ganu tauba yaba mayam lei tana si aduga tawmina si Superfood Oina Khangnaba Spirulina Eshang da yaoriba Protien Phycocyanin gi kannaba amashung karamna sijinaba yahangani haibasigi matangda IBSD Imphal gi Animal Resource Division da Research Associate Oina leiribi Dr. Ayekpam Chandralekha Devi ga aikoi gi mihut Raichanda Chingtham ga unaduna wari saba si tahanjakibaga loinana ngasigi oinadi Science Magazine lanthoksaba matang asida loizare mathang leibak pukpa numit ki pungpham asimaktada amuk phangbigani Science Magazine